You know who made it. Vielen Dank, Merci, Michael Monsieur Herrmann. Herman. Jetzt nehmen wir Shermin Nous prenons Fakti Germaine hinzu. Sie Facti, ist elle est chef Politikchefin politique des du BLIC, BLIC, langjährige une journaliste éprouvée Bundeshausjournalistin. sur la coupole Du hast jetzt fédérale. Michael Herrmann Tu as zugehört. entendu, M. Er Herman, sagt il parle de Stabilität in stabilité den dans les résultats Wahlresultaten, électoraux, mais un changement aber quand même presque Verschiebungen, tectonique, disait-il, ziemliche dans la Verschiebungen, mentalité, dans wenn les es attitudes so populaires Schulterta quand il um s'agit Einstellungen geht, d'attitudes um de plus Möglichkeiten longue und ein durée Jahr, das auf uns zukommt, das et qui gesundheits- und impactent sozialpolitisch aussi entscheidend sein les könnte. décisions politiques et Passt de das? comment Ist das sanitaire. auch Est-ce que dein tu Eindruck, confirmes oder cette situation? Qu'en wie sieht est-il? das aus? Ich widerspreche Michael Herrmann sehr selten C'est très rare que je und würde auch contredis M. jetzt sagen, nein, Herman et je dirais das que ce qu'il stimmt dit schon. Also est hier sieht man juste, auch oui. sozusagen einem Donc, evidenzbasierten Linksrutsch in großen Teilen sozusagen il n'y a pas eu de widersprechen. tendance Das ist très schon à so. droite et très Und à dennoch würde ich gauche. sagen, jetzt nochmal auf Mais einer à un anderen autre Ebene niveau, gesehen, je glaube pense ich quand même schon, dass die que Wahlen, les aber élections nicht nationales, die mais pas les Parlamentswahlen, parlementaires, mais sondern peut-être les élections du allenfalls die Conseil fédéral Bundesratswahlen ou in l'élection du der Conseil fédéral dans la Gesundheitspolitik doch politique nochmal du couvrement sanitaire et de la santé vielleicht eine peut-être Chance constitue sind. une Das ist chance. möglich. Aber Mais je ich will suis das très vielleicht prudente. ganz einfach erklären. Wir hatten Nous jetzt avons 12 Jahre Alain eu Berset 12 ans, M. im Berset comme ministre de Departement, la der, Santé, so habe qui, ich ihn c'est ainsi jedenfalls que je l'ai wahrgenommen, donc réalisé, anfänglich mit qui a sehr donc viel Elan travaillé an die avec beaucoup Sache ging d'élan, und qui avait wirklich essayé de probiert changer hat, beaucoup de choses, de chambouler les choses. Dinge zu ändern, vielleicht aus der Tout Sicht le der monde einen oder n'était des anderen peut-être pas tout à fait d'accord, überreguliert hat. mais Aber ich enfin, habe schon auch gesehen, il y avait da will quelqu'un jemand qui was. était Man darf ja fort, nicht vergessen, intelligent oder et qui voulait er kam ins Amt véritablement und changer les das choses. Erste, was er Il machte, musste arrive einen Abstimmungskampf donc führen zur Managed Care son Initiative, conseil die sein fédéral et Vorgänger il doit donc aufgegleist faire hatte. une Und campagne da de sieht man eben votation auch, que son das finde ich auch noch prédécesseur interessant, das ist jetzt avait donc 12 Jahre déterminé il her. y a 12 ans. Damals haben À wir über l'époque, au Managed sujet Care de Managed Care, on avait donc abgestimmt voté und et da il ging es um s'agissait de gewisse certaines limitations de Leistungseinschränkungen für prestations die au détriment du Patienten. patient. Und das Personne n'en wollte voulait. niemand. Erst zum Hausarzt und dann D'abord zum fréquente le Spezialisten. médecin de famille, ensuite le Und spécialiste. heute Et werden wir, also aujourd'hui, ziemlich 12 genau ans 12 plus Jahre tard, später, eh werden wir über bien, die nous allons Prämienerlassungsinitiative voter sur l'initiative abstimmen der pour SP. davantage Und de da subsides pour la würde ich jetzt auch capitation sagen, also normale. bei der AHV bin Pour ich la noch nicht pêche, je so ne suis ganz pas sicher, sûr, aber mais ich würde les sagen, die primes, cette initiative Prämienverbilligungsinitiative der pourrait SP passer la hat sehr rampe à gute de Chancen für bonnes ein Ja. Das heißt, possibilités de jetzt passer la reden wir rampe. nicht über, On ne wir parle reden pas nicht de über Einschränkungen, limitation, sondern wir mais on reden über die parle du Art der financement. Finanzierung. Und Et das je heißt, pense der que le Steuerzahler soll contribuable sich doit mehr davantage an, s'engager an den pour Kosten le caractère beteiligen supportable und nicht der des primes, Prämienzahler. la malle, Und ich glaube, plutôt que le cotisant. da Mais eben Alain Berset hat et da wirklich Berset relativ a essayé viel beaucoup de versucht choses au début anfänglich und ich glaube, er ist einfach et immer wieder auch souvent gegen eine Wand gelaufen. il Er hat s'est bestimmte enfoncé Dinge auch contre un mur, il a fait falsch quelques gemacht, aber er erreurs ist qui auch n'en fait immer wieder pas. aufgelaufen. Man kann auch seine Kostendämpfung, also das ist ja noch interessant, Par oder wenn man exemple, sagt, quand on wir dit müssen jetzt nous einen devons donc faire un Reformstopp stop machen, wir de müssen das machen. réforme, Es il gab y avait diese ce groupe d'experts que Expertengruppe, Berset DINA, avait donc die instauré, qui voulait donc Kostendämpfungspaket, also réduire große Vorschläge gemacht hat. l'augmentation des Alain frais. Berset ist mit einem Teil Berset a davon ins présenté une Parlament partie gegangen devant le Parlement und da hat er sich et einfach ein donc ums il a andere Mal toujours eine été blutige en Nase quelque geholt. sorte Das muss man auch so sagen. dénoncé Und ich glaube, et mis en das mögen wir minorité alle im et Raum nicht so gern hören, les gens ne veulent pas aber l'entendre, ich mais glaube, je die pense que größten le plus grand Lobbys, und zwar sehr lobbyisme qui a été unterschiedliche fait, Lobbys, on gibt es a im dans la santé Gesundheitswesen. Und publique daran et krankt c'est ce der qui rend Reformstau presque oder der impossible le Reformbedarf. réformissement suisse. Du hast jetzt Tu den évoquais le Wechsel der changement du chef du département Departementsleitung au sein angesprochen. du Und klar, DFI da sehen wir, das et ist ça jetzt c'est eine quelque chose qui est un peu Spekulation, spéculatif. was Qu'est-ce das que cela va bedeutet. Aber signifier? Mais que was würdest du dirais-tu? sagen, Est-ce schafft que es grundsätzlich eine cela est une Möglichkeit für possibilité neue pour de große nouveaux et grands Projekte? projets? Eben, Alain Alain Berset Berset ist gekommen a mit présenté Agenda l'agence 2020, 2020, wurde dann ensuite Agenda soit demain 2030 draus. l'agenda Kommt 2030. da Peut-être vielleicht y aura-t-il neuen un Schub nouvel élan, une rein? nouvelle Oder alacrité, une nouvelle führt das puissance vielleicht aufgrund der en Person von fonction de Madame la personne de Baumschneider Madame eher zu Baumschneider, ou alors einer cela va-t-il Status plutôt quo conserver le Konsolidierung, statu die wir quo? vielleicht kennen? Also ich Les glaube, es deux ist choses sont beides possibles. möglich. Pour vous répondre, Für pour le den statu quo, Status quo plaide que spricht, Madame dass Frau Baumschneider Baumschneider avait eigentlich dit, gesagt hat, bis weit über il das est normale temps, elle, Renteneintrittsalter ne will veut, sie nicht im Bundesrat elle veut bleiben. rester au Conseil Spricht eher dafür, fédéral, dass große Projekte eher schwierig sein werden, weil mais sans große Projekte, wir augmentation de wissen das, l'âge limite. dauern in der Les Schweiz sehr, grands sehr projets lange. donc seront plutôt Das heißt, da invraisemblables. Donc il bräuchte man faudrait eigentlich quelqu'un de jemand plus jeune que Jüngeren. Madame Mhm. Baumschneider. Ähm,
Mais d'autre Andererseits part, wollte elle sie dieses voulait le Departement département de unbedingt. l'Intérieur, qui est aussi celui de la Ähm, santé publique et du und sie social. hat ja schon auch so Et eine frische avec sa Art. fraîcheur, elle a Und déjà commencé à vielleicht ist das retrousser les manches. auch für die Et unterschiedlichen cela est-il Stakeholder assez ähm, intéressant pour les différents 'ne titulaires, une Möglichkeit sozusagen possibilité peut-être noch mal de anzufangen. Alain rebondir sur la Berset hat case doch départ. in Alain den letzten Jahren Berset relativ viel nicht mehr avait fait gemacht, beaucoup avait cessé de faire und beaucoup de da choses vielleicht noch qu'il mal auch avait Vorstöße nicht réalisées ou umgesetzt. tenté de Ich glaube, da réaliser dans kann sa man schon noch première mal hoffen, moitié. dass jetzt einfach mit Donc, il ein y a un neuer nouvel Ansprechpartner oder 'ne interlocuteur qui neue est une Ansprechpartnerin interlocutrice. Peut-être que là, da on pourra vielleicht faire noch mal fondre la Chancen banquise eröffnet. là Aber ich glaube, der aussi. große Mais le Wurf grand élan wird's auch ne mit sera pas possible Elisabeth avec Bumschneider Elisabeth nicht geben. Schneider. Noch eine Frage zu diesen Pour Verschiebungen ce der qui est Parteien, donc insbesondere der beiden Parteien in du der Mitte, changement des grünliberal Verts und Mitte, libéraux beide et ungefähr gleich du weit centre, nach donc links ils ont glissé gerutscht. un peu Die à eine gauche. konnte in Un den de ces Wahlen ihre partis s'est Position stabilisé, stabilisieren, die anderen haben l'autre a nicht viel perdu verloren, aber viele Sitze verloren. quelques sièges quand même, les Verts libéraux. Ja, was Eh würdest bien, du, was quelle est ist ton deine Analyse? analyse? Est-ce que War das c'était ein donc une recette Erfolgsrezept couronnée für de succès die pour Mitte, donc le centre politique diese de se Korrektur nach corriger un peu à links, gauche, oder ist ou est-ce das que thematisch cela vielleicht est dû à anderen d'autres critères Kriterien geschuldet, anderen thématiques? Entwicklungen? Non, Nein, je ich glaube pense schon, dass que Gerhard Gérard Pfister den Pfister besten a fait donc Wahlkampf gemacht hat, also la Wahlkampf ja meilleure eigentlich nicht, aber die campagne beste électorale Positionierung gemacht hat. pour ce genre de Ähm, changement. diese C'est en quelque sorte sozial-konservative un Nische, créneau die er ausgemacht hat socialo-conservateur im qu'il a Parteienspektrum, déterminé. scheint mir C'est ein un modèle propice Erfolgsmodell à zu sein, l'avenir, me was glaube ich semble-t-il. auch, ich Je ne weiß sais nicht, pas, Michael, wie Michael, du das comment tu siehst, vois aber toi les choses, eben dieses, mais zum einen d'une part, dieses ein bisschen eh ins bien, warme on Nest zurück, retourne ein dans bisschen le ins nid qui est bien Konservative fait, und penser gleichzeitig à se deutlich faire mehr manger Erwartungen an et den d'avoir Staat aussi haben. Ich d'autres glaube, attentes à das holt er l'attention recht de gut l'État. ab. Wie Comment est-ce würdest que du tu le das dirais, Michael? kommentieren? Oui, Grundsätzlich schon, je aber peux man dire sieht que c'est auch vrai, in mais der en Schweiz kann man Suisse, auch mit einer aussi avec un Umpositionierung repositionnement, Wachstumsräume eh bien, ce n'est pas nehmen, l'impossible, jedenfalls c'est des 0,2 0,2% de Punkt plus et pas dazu. vraiment Und die Verschiebungen un waren ja grand dann vor allem avantage. auch gegenüber der FDP, Et waren vor allem im aussi, Ständerat. Also es war c'était nicht viel surtout au sein du Conseil des Reformer und États da où les ist das choses ont un Problem, peu dass changé. die Et FDP là, strategisch eh bien, problematisch le PLR positioniert ist a und donc für une stratégie tout Majorzwahlen, à für fait Ständeratswahlen. problématique pour Aber les élections Pfister hat es majoritaires. schon Mais nicht Pfister schlecht s'est gemacht, bien aber man battu hat auch pour le gesehen, PDC ou das pour hat le unsere centre. Wählerstromanalysen Mais nous avons gezeigt, vu dans notre er hat analyse, von allen il a gewonnen, donc außer gagné de gegenüber der tous, sauf SVP. pas de Er hat natürlich l'UDC. immer noch einen etwas ländlich-konservativ Donc Element l'élément und das kann dann eben auch conservateur wieder abwandern. campagnard Aber grundsätzlich ist es sehr n'a richtig pas servi donc gewesen und der Zeitgeist hat es sehr manifestement gut aussi devant PDC. abgeholt. Darf ich noch etwas zu den Un commentaire Ja, sur unbedingt, weil das l'élection kann- du geht nicht Conseil so vor, ja. fédéral. Genau, ich Lauf habe gedacht, wir sofort. zusammen machen das in der Genau. Diskussion. Genau. Was ich Ce aber schon que je trouve bemerkenswert tout à fait finde, digne ist, d'intérêt, eh also bien, erstens mal, man premièrement, hat es on ein l'a bisschen oublié vergessen, parce weil que le die PS SP que le monde gegen außen extérieur keine Flügel n'a mehr n'a plus darstellt. Aber d'aile. es ist eben Mais doch quand noch même, au so, sein dass du es in Parti der SP socialiste, il y a des unterschiedliche courants tout à Strömungen fait gibt. différents. Und Et que eben, dass Madame Frau Baumschneider Baumschneider das veuille Departement changer wechseln, le finde ich département, c'est tout absolut à fait plausibel. plausible, Also c'est sie ist von rationnel. einem Thema, wo Donc, sie den c'est un Volkswillen sujet gegen où sich elle a, hat, contre sa im volonté, Migrationsbereich, gegen ihre eigene contre sa Position proposition des du cœur en Herzens matière sozusagen d'asile in einen ou Themenbereich d'étrangers, gekommen, wo sie eh bien eben maintenant, sehr elle viel est donc au Rückenwind hat. défi où elle a Also beaucoup de macht vent aus en ihrer Sicht poupe. komplett Donc, elle Sinn. sera davantage Was aber schon bemerkenswert soutenue ist, par und son das ist propre wiederum parti. Teil ein bisschen dieser Mais Ritualisierung und Erstarrung unserer Politik, il est dass vor digne de einem réflexion qu'il Jahr y a une année, eine une bürgerliche majorité Mehrheit bourgeoise Frau Eva avait Herzog évité que Mme verhindert hat Herzog ne devienne conseillère und fédérale Frau et Baumschneider Mme gewählt hat, Baumschneider weil a man été, gedacht invitée, hat, a die été sei élue einfach parce qu'on pense qu'on pourrait einzudämmen. l'endiguer de façon plus facilement. Aber jemand, der Mais Finanzdirektorin in quelqu'un qui a été Basel-Stadt directeur war, des hat doch eine finances à ganz Bâle-Campagne a andere d'autres idées Vorstellung von de frais Kosten, que als wenn quelqu'un jemand qui vient aus donc du einem canton du Jura Randregionkanton kommt wie Jura et qui und überhaupt manifestement eben doch noch a dieses toujours aussi cet welsch-etatistische étatisme républicain et Grundverständnis, français dass das qui eben doch existe. ein C'est bisschen ein une autre anderes conception ist. de la Natürlich, politique. man sieht On es ne nicht le so voit pas vers le großartig monde aus, aber es extérieur, mais ist ein c'est une autre anderes attitude de Verständnis. base, Und dann fondamentalement et kommt die historiquement bürgerliche parlant. Mehrheit Et im là, la Bundesrat majorité und bourgeoise du lässt es Conseil zu, fédéral dass nicht permet Beat Jans, que ce sondern n'est pas sie Beat Jans qui dieses Eddy kommt. Mit devient doch conseiller, einer que c'est pas sehr elle qui devient welschen conseillère anderen, und zwar fédérale. Berset ist auch ein Welcher, aber er ist trotzdem nicht ganz auf dieser Linie, dass man das Donc, alles qu'on zulässt. permette Das tout ist doch cela, eigentlich c'est digne de wirklich bemerkenswert réflexion und zeigt et auch ein bisschen démontre aussi eine peut-être une faiblesse strategische Schwäche stratégique auf der côté bourgeois, me bürgerlichen Seite. semble-t-il. Gut, die gibt es natürlich, aber es hat Mais natürlich cela auch mit dem s'explique aussi Bauch avec les tripes. zu Moi, je tun. pense qu'on Oder man m'avait hat mir toujours dit, gesagt, Beat Jans Beat habe Jans sehr très tôt früh avait dit, gesagt, ja eh gut, bien, je ich suis bin tout à fait einverstanden. d'accord. Und dann kann man ja fast Et nicht on ne peut pas en den Wunsch quelque sorte
sorte der de Departementschef pas nicht respecter berücksichtigen, wenn der le andere einverstanden ist. besoin de Aber la wir chef waren du alle nicht département. Alain Berset dabei. war ja auch nicht so Personne happy. n'était pas Ja. très War auch heureux au nicht début de besorgt. Möchtest du d'aborder les darauf choses. eingehen?
Gerne. Ja, ich denke schon. Also ich bin aber nicht Mais je sicher, ne ob sais das pas eine sûr si c'est une strategische faiblesse Schwäche ist stratégique oder ob ehrlich ou gesagt unsere peut-être que notre Landesregierung ein bisschen an gouvernement Polarisierung travaille dans arbeitet. le cadre d'une Ähm, Gut polarisation. möglich. Sehr gut möglich. Un Noch dernier ein point letzter peut-être que Punkt. j'aimerais. Gerhard Gerhard Pfister, Pfister, die le Mitte centre ist ja est immer très wichtig, weil important sie parce que c'est le Mehrheiten bildet, faiseur oder? de majorité Und darum, Gerhard d'ex-PDC. Pfister läuft jetzt im Land Donc, herum und sagt, on wir dit on sind est der le dritte Pol. troisième Wird aus pôle. Est-ce dieser que Mitte, aus de dieser, ce die zwar centre nur qui n'a gagné 0,2 gewonnen un hat, surplus que de wird da ein echter de neuer 0,2%, politischer Pol in est-ce que unserer c'est un nouveau Landschaft? centre qui va se Da gebe ich structurer, qui gerne va Michael. attirer d'autres partis? Also, Also du kommst nicht davon. Aber D'abord, zuerst, Michael. also nur schon das Sprachbild ist ja absurd. Also, ja gut, er ist die Philosoph, nicht Geograf. L'inquisition, c'est absurde si le pôle, en quelque sorte, attire les autres, Genau, er hat ja auch les mal gesagt, antipodes. dass die Donc Pfister Philosophie, disait das que la sei philosophie, der ce Hammer, serait en der an die quelque Glocke der sorte le Religion schlägt, marteau und qui damit frappe gemeint, dass die à la die porte Philosophie die Glocke de la zur religion oder die et Religion qui dit que la ankratzt. philosophe se Aber der Punkt ist, substitue à wenn la wir die religion. alten schönen Si vous Kirchen anschauen, regardez da nos schlägt der Hammer schon belles seit vieilles Jahrhunderten auf die Glocke ein und églises, die Glocke ist le immer noch marteau eine stabile, presse d'enfoncer les wohlklingende cloches Glocke. depuis Also das Bild des war auch etwas schief, aber siècles. das ist auch Donc schief, la métaphore weil ne wenn joue schon pas. zwischen Hein? den Polen Donc liegt, oder die Mitte le zwischen centre den Polen, est au wenn schon centre, der Äquator donc und ce n'est nicht pas ein un dritter troisième Pol. pôle. Und wenn schon, dann wäre ja Et die FDP peut-être le Parti möglicherweise ein socialiste dritter pourrait Pol être un gewesen, troisième weil sie pôle ein parce que liberales le Profil PS hat. aussi Also un das ist wie profil so libéral nicht et zwischen links und républicain. rechts. Und er ist ja Et irgendwo, oder die Mitte Pfister, ist le immer noch PDC, ein c'est bisschen toujours un peu le Wischiwaschi. Also méli-mélo. das hat Donc sich ça ja n'a nicht pas changé de grundsätzlich façon geändert und dass er fondamentale. jetzt eben Et qu'à diese l'heure actuelle, il starke veut Mitte faire ce bildet, centre das très scheitert fort, ja schon eh daran, bien, dass er in cela seiner eigenen eh Partei bien, schon drei va Pole se briser der son Macht échec parce oder qu'il a trois Fürsten hat, nämlich princes den braunen dans son Präsidenten plus PDC. den Il y a Herr Rieder Rieder im au Conseil des Ständerat und er États selber. Also es lui-même ist nur schon et le schwierig, seine président de la eigene Fédération Mitte des zu paysans. polen. Wie soll er Donc da comment einen peut-il starken être Pol équilibré s'il ne kriegen? l'est pas dans son propre Siehst du das parti? Est-ce que vous ähnlich? le voyez de façon semblable? Ich würde ihm da ein bisschen mehr zutrauen und Je würde dirais se sagen, suivre. wenn ich überlegen Si je müsste, wo ich am pense liebsten où j'aimerais wohnen habiter, würde, eh dann bien, wäre ce das ne serait nicht am pas Nord- oder Südpol, sondern am au nord et au Äquator. sud, mais à Vielleicht geht es l'équateur, ganz vielen Stimmberechtigten auch so. Also mindestens 14, donc pour Ungrad Prozent. Gut, jetzt möchte 14,0%. ich öffnen. Mesdames Sie et haben die messieurs, vous avez la einmalige possibilité Gelegenheit, maintenant de vous adresser donc à nos Fragen deux zu stellen. spécialistes Zwei éminents hoch en matière donc erfahrenen de Personen in commentaires diesem de notre système politique Politik-System. et républicain. Wer möchte sich dazu Au fond de äußern? la Da salle, s'il vous hinten. plaît, attendez que le micro vous soit gracieusement tendu sous le nez. Ja, Ronald Ronald Alder, Alder, Fédération des hôpitaux zurichois. Also Mon impression est la suivante. Nous avons bien commencé aujourd'hui avec des communications tout à fait fulminantes, notamment l'indication aux critères EAE, de quelle façon cette chose doit être déchargée et non pas encore renforcée, puisque les paragraphes 3 et 4 disent la même chose, ce qu'on a dit dans les paragraphes 1 et 2. Mais il me semble qu'en guise de conclusion, on est nouveau dans la dictature des frais. Excusez-moi. Donc, on parlait donc le 30e perceptile, cette histoire que personne ne comprend. Ce que nous regrettons en tant qu'hôpitaux, c'est la discussion ayant trait à la sécurité de l'approvisionnement et la pénurie de la main-d'œuvre qualifiée. Bien sûr que les frais s'envolent, mais la plus-value aussi. Le Commandement sanitaire est le premier employeur de Suisse. On n'en parle jamais. On parle uniquement de ses frais. Nous pensons que les frais vont augmenter, tant plus, un peu plus ou un peu moins, mais ce qui nous frappe de plein fouet, c'est que nous avons d'autres sujets qui vont nous secouer, parce qu'on ne trouve plus de personnel qui font leur boulot comme il faut. On évoquait aussi la limitation de l'admission. Chaque petit ballon, son petit hôpital, il ne s'agit pas donc des cliniques de district, il s'agit du développement de centres médico-sociaux ou médico-sociaux, une notion sémantique qu'il faudrait adapter. Donc, de bonne communication, d'impulsion, mais auprès des thèmes que nous discutons, nous retombons dans le menu de traquenard de la pécuniosité, que la population est en quelque sorte étranglée par l'évolution du coût. Mais quel est votre avantage, mes chers concitoyens, si un délai d'attente pour une hospitalisation sera d'une année? Voilà les sujets qui vont Aber évoquer. da würde ich schon ganz Là, gern j'aimerais quand eine même Bresche auch de sauter un peu dans la brèche für Herrn Felder und Frau Reiser. pour ce qui a été dit tout à Also l'heure. natürlich können Sie
Das hat Michael Herrmann ja Le gut serment de la angesprochen. sympathie, que Wenn Sie jemanden c'est-à-dire, fragen, hätten si Sie gerne vous eine aimeriez Wartezeit von attendre einem une Jahr, dann année, sagt er tout le nein. monde Und dira non. die Mais la Frage, die man da question qu'on drauf doit stellen muss, dire ist dann est, trotzdem, mais aber wie combien viel êtes-vous sind Sie d'accord de dafür payer pour bereit zu telle et telle zahlen, prestation dass que Sie vous nur la eine prendiez, Woche pas warten? une année, mais Das une ist, semaine ou 15 jours peut-être. das lässt sich halt On schon peut pas nicht séparer voneinander ces deux trennen. filières, Und la prestation als et Zürcher l'écoute. also von den Zürcher Spitälern kann man gut sagen, jedem Täli Oui, sein parce Spitäli. qu'à Weil Zurich, chaque das sieht den Opfer halt petit möglicherweise vallon schon, die Leute sehen a-t-il das son anders. hôpital? Je Das ne ist sais schon pas si on klar. peut Aber le ich dire glaube, ainsi, ehrlich mais gesagt, eine une Bereinigung der épuration de la Spitallandschaft topographie in der Schweiz, hospitalière en Suisse, eh bien, das könnte cela, ich je mir peux durchaus vorstellen, dass das, l'imaginer, wenn man das si on le fait de klug macht, façon sagace, eh bien, que dass das cela est une durchaus etwas chose ist, qui pourrait passer was la kommen rampe, car sollte. c'est une nécessité Aber vielleicht, structurelle. Mais, Michael M. Herrmann, was Hergemann, que bedeutet die signifie le Verschiebung, transfert die que du vous avez évoqué tout à l'heure herausgefunden et und que vous uns aviez geschildert hast? déterminé? Was bedeutet die für diese Eh bien, Kosten versus quelle est Nutzen la conséquence Debatte? Ist es sur dann nicht so, ce dass débat, eben rapport die qualité-prix? Möglichkeit, dass Vorschläge La durchkommen, possibilité sei qu'on es puisse passer mit des Initiativen propositions oder par auch im initiative Parlament, populaire die ou mehr par staatliche pression Eingriffe parlementaire qui zur entraînent Kostensenkung oder zur davantage de, Nutzensteigerung in ihrem de Bereich aussehen. régularisation étatique aussi pour réduire les frais. Genau, also ich bin auch Oui, eh bien, die la Wahrscheinlichkeit, probabilité dass que die l'initiative du Initiative PS Messe passe la Mehrvorschläge rampe ist, die eben nicht einmal die ne Kosten touche même betreffen, pas sondern nur les die frais, mais Lasten plutôt les bei charges der auprès de la Bevölkerung, population. sind Ça, klar c'est plus höher als élevé jetzt die que l'initiative du Mitte-Initiative, centre quant à la die réduction Senkung donc des mehrheitsfähig frais, ist, weil eben das ist sofort parce que ist cela est abstrakt und abstractisé kann dann eben, et das il wird est dann très schneller, sodass man difficile eben fürchtet, lange de Wartezeiten dire zu haben. que Und les man délais wird dann da d'attente eben vont nicht terriblement faire direkt als peur Prämienzahler aux personnes. Donc, angesprochen, weil man on n'est vielleicht pas immer noch ein adressé bisschen das comme Gefühl, das cotisant zahlt parce doch qu'on irgendwie die pense que Allgemeinheit c'est und donc le nicht ich. contribuable qui le paye, non Aber pas das, moi. was Mais ich ce qui noch est spannend finde, intéressant, ist, dass c'est viele, que vielleicht ist das jetzt ein falscher Ebenenwechsel, aber ich finde, vorher wurde on das parlait Beispiel de l'exemple de Managed Managed Care Care en von dir angesprochen, 2014. oder? Und Un très bon sehr exemple, hilfreich. me semble-t-il. Also zuerst Parlament, D'abord, des klare majoritaires très Mehrheiten claires pour le dafür. Dann Parlement. gab es doch diese Ensuite, il y avait SVP-Versammlung mit cette Toni Bortoluzzi, assemblée UDC als avec Tony quasi Bortoluzzi. der Lorsqu'on Umlauf l'a en gezogen quelque wurde, da sorte ist déculotté, völlig c'était un gekippt, point de bascule. abgelehnt. On a tout Und écrabouillé. interessanterweise haben wir Et bin je ne zu suis pas wenig Spezialist, spécialiste, aber mais il es est ist ja so, dass intéressant de heute constater que la die meisten plupart des Leute ein personnes Managed Care Modell pratiquent freiwillig volontairement gewählt haben. un modèle de Also managed das ist care. so ein bisschen C'est un der peu la voie Schweizer Weg. suisse, Man on ne schafft es réussit nicht pas von oben über die Politik de réformer zu la reformieren, politique sondern es d'en passiert haut. dann unten. Non, Oder eben cela die se fait par Appenzell, la base. wenn dann eben die Leute nicht Si mehr les ins personnes Spital ne gehen, dann fréquentent plus les einmal hôpitaux, on ne kann man pourra es nicht plus mehr maintenir, aufrechterhalten. par Dann exemple, passiert certaines cliniques. diese Alors se Bereinigung fait mit den ce genre Spitällichspitälern. d'épuration dans la topographie Und übrigens hospitalière auch beim et BVG ist es ja auch nicht auprès ganz anders. de la Man LPP, c'est schafft es pareil. nicht, diesen Eh Umwandlungssatz, den man bien, on dummerweise avait mal mis ins le taux de Gesetz geschrieben hat, conversion zu dans la loi. senken. Bêtement, Und was on l'a mis passiert? dans Das la senkt man loi. uns einfach On selber wieder n'arrive den pas Umhüllensatz. manifestement à le baisser. Also die Reform Donc la kommt quasi réforme vient de la von der branche du Branche, von bas et unten. non pas du Und das ist wahrscheinlich législateur. in der Schweiz Et fast c'est presque ce qui est plus gemäß, finaliste en als wenn Suisse man que drauf si nous hofft, eine espérons große Reform d'obtenir kommt. un grand chelem par Noch voie eine Frage, aber réformiste. Ich möchte nicht lange, ich ja, möchte nur kurz J'aimerais compléter comme suit. Ce qui me dérange, c'est que c'est la discussion de la Es planification ist des nach wie vor hôpitaux. eine C'est uniquement une discussion de Kostendiskussion. coût. Nous Wir pensons glauben, contre dass wir nous Spitäler que des größer, kleiner hôpitaux, les grands, les zentralisieren moyens, nous und devons les machen müssen, centraliser um pour die réduire les Kosten zu frais. reduzieren. Est-ce Und bien ich vrai? plädiere Je ne weiterhin sais pas. dafür, dass wir Je plaide zwingend von dieser plutôt au Diskussion contraire qu'il faut wegkommen déroger à müssen. cette Es discussion. wird keine Il n'y Diskussion aura der pas de débat Kostenreserve sur les Zukunft, frais. sondern die Frage La ist, wie question est de können wir savoir die de quelle façon Leistungen peut-on aufrechterhalten. pérenniser Ich nos möchte gerne, prestations dass wir über die mais parlons sécurité, Versorgungssicherheit l'approvisionnement sprechen, et non pas es gibt fric. halt im Au sein du Bundeshaus Conseil den fédéral, il y a la Verdacht, wenn suspicion man que si nicht on ne mehr parle über die pas frais, Kosten eh redet, bien que dass tout alles va teurer wird. renchérir. Und diesen Et cette Verdacht müssen suspicion, Sie il faut zuerst que entkräften. vous l'invalidiez. Voilà mon Gut, conseil que je Herr vous Holle. donne. Ich möchte von der Ebene her J'aimerais, vom je suis Bündnis und Andreas der Ebene Garteker de Verkehr. l'Alliance Das würde mich sehr et une chose interessieren. m'intéresse. Vous Sie haben jetzt citiez als l'exemple Beispiel il y a von der, quelques instants von de der l'initiative über die Hausarztmedizin sur gesprochen. la médecine Sie haben de gesagt, ville die ou la Bevölkerung macht es ja médecine dann de famille. trotzdem. Also wir reformieren Donc, nicht nous wegen der réformons Politik, non sondern pas à trotz cause, der mais malgré la Politik. politique TLT, Und la das, quintessence de votre da dernier sind wir nicht in einem commentaire. Daseinsfluch, dass Donc, Parlamentarier, les respektive parlementaires ou als nous, comme Lobbyorganisation, ich lobbyistes, nenne car es jetzt so, jeder von uns hier nous drin ist sommes ein des Lobbyist, lobbyistes, wir on fait versuchen du auf der lobbyisme et nous essayons, au niveau Gesetzesebene de la Einfluss loi, zu nehmen, was die Gesetze d'impacter massiv le contenu
contenu des lois, ce qui rend plus compliqué les lois. Et si on évoque la loi de l'ordonnance, mais M. Felter ne l'a pas dit, alors c'est l'administration fédérale qui complique les choses plutôt que de les simplifier. C'est son fonds de commerce. Voilà, n'est-ce pas une situation doublement tranquillisée? L'administration fédérale est là, elle peut donc se défendre elle-même. Ist auf dem nächsten Panel. Also On en parlera dans la table ronde. gut.
On peut le discuter dans le cadre de la pause café. Merci à notre binôme pour leur brillantissime présentation.